Mwatambulwa kumusanza kwesu walonko tuzumanana mukabuku kesu ka Buumi bwa Namusefwu. Mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 3 koti mubuzwa bwasunu tulalanganya Cibalo 4 gabayunge bakali bakawale mbulimbo ndamba kale kuti bukale bwa bantu bulachincha buzuba Namusefwu Buumi bwakwe bwakachincha wakatalika kujana balongwe baindene bakali kukoha kumuyaka abakali kukoha kumumwaira Buumi bubotu akatika balongwe mbagendera namba bo wakari umwe musimbi wakarahi naria miyoba walongo bakari kuzwari mukulu habe miyoba wakari musimbi wakari mpukuli yomwe Namusefwu pesu walo wakari kwiya kuchikoro chimbicha kumaja ari mukubusongo wakari kukwahigwa bya kuli Namusefwu kambo chindi chakubikira mano mukilasi taka jisipe chindi chinji wakari kuchimanina kuli pamba kumeso akubona kuti hisani hasama wina umbi umwinda gai walo wakari kuyanda kuboneka mbuli kuti ubereka kale oyu ngomulongwe Namusefwu wakamuleta munsi tiri akatanta bulongwe bwabo bwakayambala miyoba wakari kujanika kapati abalongwe basankho babereka kale abakachiri kwiya umwe mulongwe wa miyoba wakari mupulisa matimba wakari kuberekera kumunzi wabo basimbi aba jindi cha mupumuno wa higolo jimwino bakachiri kumunzi bakaswangana amatimba eji chindi Namusefwu mubiri wakwe ti wakari kweteha kambo wakaraji moja bukamwale amuhigoro mubakari kulya nyabo inga mubiri no ugomena atali hwide kubona bobo matimba wakamulangiha Namusefwu akumena mate miyoba walo wakari kwire kumweta kumwikati ino mwamulanga buti obo mwenzuma matimba wakaseka akuti liyalanga liyakaliya munchire bama Namusefwu naga hobobo wakatalika kwenda wabasiya bobiro barabandika muchindechi matimba wakachala ukombereha miyoba kuti amwamba uhire musimbi oyu akumushomeha kuti uyakuliya kabota awalo mulimo mwihondoyo mwakahwira miyoba kumwikaromba kuti atakamutola ansi pe hintu hakwenda kabotu miyoba mulimo wakauchita akushomeha Namusefwu kuti unoliya kabotu nkambo musankho aubereka kale wakatiti kukaka Namusefwu limwimba akazumina matimba bakayandana Namusefwu kamushomeha kuti mbokunga kwakachede byomwaka omwe kumaniha chikolo kokuti hintu hinoenda kabotu alimwe bayakukwatana mukubula cholwe matimba wakayanda kuswangana musimbi wakwe bumwe buzuba kuchindi echi Namusefwu kakamuchega koze jakali chindi chakusango na mubuumi bwakwe kuhiba musankha echi chakamupa kutona busiku bonse kuyeya chakachitika luyando lwabo lwakaya kumbere katahi kuti wakapamba mwana buzuwa mbo bakaswangana musankha oyu awalo matimba wakamuyanda kapati musimbi chakuti wakari kunga watanta moto karabiya kuya kukumubona kuchikolo nokwakainda mazuba Namusefwu wakabona hintu hatalika kuchincha amubiri wakwe abobo wakabweza lwendo kuya kwambira mwenzi nyina kuti takabweneka botupe mazuba mbwakari kutonkana pesi mwehi nyina wakamwambira kuti bayakwa abandika kabotu makani kumunzi hikoro hakajarwa vana bakajokera kuli mbabo abobo chakabachorwe kuli Namusefwu kuti akamwambire musankho wakwe miyoba walo wakaleka akumubikira manu mulongo akwe wakachara byo kumutijatija ayanda kubona nangwe bumwe buzuba Namusefwu wakayeya kuti amwambire byo musankho kuti takali kabotu nkambo wakali masimpe lino kuti hintu yakaindabi gai wakali mwezi wane kata uboni mbuli chirengwa matimba wakayanda kuti babona na musimbi wakwe obu buzuba wakali yumya Namusefwu kumwambira musankho chakachitika musankho wakanyema akumubweha kuti nkambo nzita akali kunywa mijero yakuli kwapirira kumita mbuli benzi nyina mboba chita pesi musimbi wakahwira kuti bwina nchakahi kuti anda kumutyompya musimba akwe matimba wakamupa mali akumulairira kuula musamu wagwihada pesi echi tichakabereka pe echi chakachitika kajisimyaka yakuhyarwa kumi achisambomwe wakayo wakapatika yeya kuti gwina wakali kunongo hakumukomanina muchindi echi pamukwa chibonse ndiralimana kuti penzi eri chinzi chakandinjira mebo omwami wangu ndigwahe mizezo minji yakabola mumutwe wakwe pesi gwina mbakari kukoha kuchita muchindi echi Namusefwu wakayowa alimu wakalibona kuti alike munkondo yengo akerede kuirwana Buumi wakamuyumina pesi wakalihi kuti
wagerede kuyuma awalo hikolo yakajurwa Namusefwu wakajokera kuchikolo muchinde chitaka chiti nguwepe kambo wakari kutisenda kuti ndiza bonse vakari mubwene ube bwakwe kuchikolo nswetati yakari kuzwa muviri pesi kubereka wakari muyumu kambo takari kuyanda muntu kumuyera kuti kuri mbwakavede ino mbulimbotu hikare kuti dambowa liyakari kuyapukomena limwipa muhipa kuchikolo musanko wakwe muchindi echi wakaja ndekare musimbiumbi ngopakari kuhambahamba bantu iha kabayunge pakari pakawale miyovata akachiri kunhwika kumwenzi nyina mbwakamana kulya pulotwe kuli matimba tichakarampa chindi vaipapatirwa kapaumaluwo vakaita vaivalangalanga vasimbi akutopere hakambo aka poona vakamuyitira kuopesi Namusefwu makani wakaazumina akuvambira kuti wakamuchita vovo wakari kuperekera kumunzi kwapo mupulisa vamai vakatyompwa nokuva vovo ti vakaenda kuti tondeha nkambo vakari kuyowa ntenda vamai ava vakamukurwa iha Namusefwu akumwambira kuti taakaringa mamanino abuumi bwakwepe vauyi Namusefwu vakaitwa kuchikoro buzuwa bwakatopera wakari kuruleme mumwezi wa ivwivwi chindi chakumazuva zuva nori yakasosoroka achiranga nkhumo kalironderera wali ampoliponenwa ngurube munene busiku mbobuzwa nori wakamusikira rugwaro kuzwa kuchikoro cha Namusefwu lwalo rwakatamburwa abai vasiya mutete nobwakacha munene wakatanda moto karakuya kuchikoro kwakari kuiya mwana akwe munene busiku wakatyompwa akapati makanina akahwa pesita akaenda kuti mwana akwe aribone kupura rugwaho abobo mbona buzuva obo wakaenda kuti amutolehe kambo da liyakari kuyafwa afwi kukuhalwa Namusefwu wakapamba hintu hakwe honse akulaya nabenzi nyina kumwikalira pona pakalupona lwendo apauhi nonzubo yamuka mambo kuti atugole mponawa atukakuswanga nali muhwiku ibola mu Cibalo 5